ni achumsa phai secretary na phainai mochang onimes no social media ni bisingte phalai kha narayan hnai hamkrai samwng busuk tang phiaba party selaimani mukhra bartui IPF ni simi INPT aro ni simi NCT ni simi INPT tai INPT ni no subai tabukhai tipra mothawa tipra mothanobo subai na bagai TPF bai kok banglaima kaige hne kok sil saljak mang pongukha abo hakino tipra mothani komol kolebo CPM ni rospai chama ola tabuk tipra mothawa tai social media o kasajak burjung nogoro bachanai runel development bo drugs janai hnai phulang silai tongmani nukjaka social media o sakao hamjakmani kamchuli chumoi bisingo ka thamsi nukjaka tipra mothani chairman Pradut Kishore Deborma nobo thangnai 2019 bisini Lok Sabha chongbari o hafangni tharao habai raida subai khoroksa borona thapla rumani abo khoroksa hano hamjanai Dophani hamjanai ni tomungda wansugui nai baine ungthung thangnai sanai sikango takar jorao IPF ni adongno bulai marok nai wansugui nai khe hafang phaya sikangse asuk phan funugui tongkhe hafang phaike haseni tipra saroni halok bhai ungno abo tabungno wansuk khoroi board rubainani ungthung lugoro